Hello guys, ndabaramukije nizere ko muri impore aho mwe wese aherereye. Ni ibigezweho kuri telefone ya page dahengeshanya kuguma ibatamwo udutrike tw'ubwenge tuba tugezweho. Guys, muri iyi video ndakuzaniye ukuntu woshobora kunyegeza foto do profile yiwawe ikabonwa n'abantu ushaka gusa, umuntu udashaka ntayibone kandi utayikuyeko, ukugara inimero ushatse yuko itaza kubona ya foto do profile yawe. Murumva yuko ari akantu k'ubwenge kazogufasha nimba hari umuntu udashaka yuko abona foto do profile ushizeko, urumva yuko ako kantu kaza kugufasha cane. Guys, mugumane nanje gushika inyuma ya video. Umuntu tuza kubana kuva ku ntango ya video gushika ku mpera yayo araba yabonye ukuntu yoshobora kuzaranyegeza foto do profile yiwe ikabonwa n'abantu ashatse canke akayinyegeza abantu adashaka yuko bayibona. Okay guys, nimubanze mufashe mu gukora kuri subscribe ngaha hepfo, mutibagiye no gukora kuri ako gakengeri kugira igihe cose nshizeko icigwa bazoce baza barabaha notification muri telefone zanyu canke machine zanyu. Okay guys, ntagutevya rero nimubanze mu bimfashe, mutibagiye kugira like, mutibagiye kugira comment, mutibagiye no gusharinga iyi video muyipartage abantu benshi bashoboka. Okay guys, ntagutevya urafyonda kuri utu tuburungu dutatu. Okay, ufyonda utuburungu dutatu hama ugacuza ngaha kuri paramètres. Okay, aha paramètres niho uca ufyonda nkuku, hama ugacuza ahantu handitse confidentialité mu rurimi rw'igifaransa. Kubo WhatsApp ziri mu congereza musanga handitse ngo privacy. Okay, uca ufyondamwo nkuku. Guys, aka kantu n'akantu k'ubwenge, akantu k'ubwenge cane, ndaza kubabwira uburyo mwoshobora kugakoreshamwo, muca mwumva yuko ari akantu gakaze. Hama uca ngaha kuri photo do profile, hama murabona rero ugishikamwo iba iri ngaha kuri tout le monde. Hama ibiri kuri tout le monde rero ngaha barakubaza ngo qui peut voir ma photo de profil. Habereke fresh. Okay, ngo qui peut voir ma photo de profil, ngo ninde yemerewe kubona ifoto yanje ya profile. Okay, aha rero aha hambere haba hari ahambere haba hari kuri buri wese, no kuvuga umuntu wese afise nimero yanje aremerewe kubona foto do profile yiwanje. Aha naho kuri kabiri ni me contact, umuntu abantu dusanzwe tuvugana, umuntu ufise nimero yiwe nawe akaba afise nimero yiwanje, uwo arafise uburenganzira bwo kubona foto do profile yanje. Aha kuri gatatu naho, kuri gatatu ni me contact sauf, no kuvuga ni naka ni aba contact banje dusanzwe tuvugana mugabo havuyemwo. Ako kantu murakumva neza guys, donc ni wewe uremerewe kubona profile yiwanje gusa havuyemwo. Urumva ako kantu ni sauf, murabona ko baca bashirako n'utuntu tw'utuburungu, havuyemwo ugaca completa n'uwo muntu ushaka yuko avamo. Aha naho kuri kane ni personne, ni kuvuga wewe wenyene abari ubona iyo profile yiwawe. Okay, reka rero mbaze ndabereke. Murabona nk'ubu urashobora kuba ufise foto do profile, mbaze ndabasigurire akantu ka me contact sauf mu buryo bwumvikana. Okay, urashobora kuba upostinze ifoto ya profile. Okay, iyo foto ya profile dufate urayipostinze, ariko hariho umuntu udashaka yuko aza kuyibona, nuko ushize foto do profile kuri profile yawe nyene ya WhatsApp, ariko hari umuntu udashaka yuko aza kumubona, aza kubona iyo foto do profile washizeko. Ashobora kuba umuvyeyi wawe, ashobora kuba umusheri wawe canke n'ibindi. Aho ndibaza muca munahura gatanu kuri gatanu. Okay, hama rero bikaba ngombwa yuko uhagarika uyo muntu, aribwo buryo nyene ngira ndabereke, ntaze kubona ya foto do profile yiwawe. Aha rero niho uza gukoresha kuri me contact sauf. Okay, hama uca wemeza kuri me contact sauf, no kuvuga tugomba tunyegeze mu bantu mu bakontakte dufise, tugomba dukuremwo bamwe tudashaka yuko baza kubona profile yacu. Uca ufyondamwo aho nyene mubona
ufyonda kuri mes contacts sauf, baca bakwereka aba contact bose ufise. Okay, baca bakwereka aba contact bose ufise ugaca urindira. Ubona nk'ubu jewe ukuntu nabikoze Wiz Design ntabona profile yiwanje ya ntuze ya profile nyene ntayibona, murayibona. Aha rero ushaka uragenda uracagura ugashiramwe abandi, nimba ari mere ukamukushiramwo ukandikamwo mere. Hari igihe ushira ifoto do profile bikaba ngombwa yuko umuvyeyi wawe atayibona, ndamushizemwo mu bantu batabona profile. Urabona ko babaye bane. Nimba ushobora kugira papa wawe umuvyeyi wawe uramukuramwo na wene ntaze kubona iyo profile yiwawe. Okay, murabibona. Ucurindira ikaza ugacuza urafyondako nkuko mubona. Foto do profile yacu tugize abantu batanu, ntibaze kuyibona muca mubibona harya hejuru. Aha rero urashobora kuzura uragenda uselektiona ukuramwo wongeramwo. Reka je nk'ubu ngumije abanyene, hama uhejeje ucuza ugafyonda kuri aka kantu ngaha, uca ufyondako ugaca urindira. Okay, mubona ko batweretse ngo 5 contact ntibemerewe kubona iyi profile yacu. Okay, mubona nk'ubu ni gaca kaguma kuri mes contacts sauf, no kuvuga hariho abantu batanu batemerewe kubona ya foto do profile yacu. Aha rero ni ukuntu ubishiramwo. Mu gihe rero ushatse kubakuramwo naho uca ugaruka, kandi aha no kuvuga haheze igihe foto do profile utashaka yuko babona, wayikuyeko washizeko yuko washize iyo ushaka ikwiba public nyene bose babona. Usonda harya hejuru kutu burungu dutatu, hama ukagira kuri paramètres ngaha paramètres, hama ugacuza hahandi kuri confidentialité canke se privacy, ufyondako hama ugacuza hamwe kuri foto do profile hama kuri ya mes contacts sauf. Rero urashobora kuba washize yuko hari ibonwa na bose aba contact bawe canke uyibona wenyene, hama ugaca ufyonda kuri mes contacts sauf, ugaca ukuramwo ya manimero wari washizeko. Okay, nizi murabibona yuko zigiye, ubatwereka ngo aucun contact donc twabikuyemo. Hama uhejeje kuzikurako ugaca ufyondako aha kuri aka kavi aha munsi tayari. Murabona yuko baca batwereka yuko ubu vya biharura atabihari. Ubu umuntu wese arabona ya profile yacu guys, murayibona. Nuko rero guys ibintu biba bimeze, mubandanye mudushigikira mu gukora j'aime na partage. Natwe tuzokora uko dushoboye tuguma tubatamwo ibi vyigwa vy'ubwenge biba bigezweho. Je nabategurira ibi vyigwa kaba ari jewe Obama, ndababwira ati bye bye. Rero tuzosubira mu kindi cigwa kizokurikira. Mwakoze kubana nanje guys.